En la prehistoria, cuando la aparición del ser humano en el planeta, este no comenzó a comunicarse con el lenguaje oral, inmediatamente apareció. Simplemente los seres humanos se fueron desarrollando al igual que los demás animales físicamente y prácticamente se comunicaban por seña y luego con el tiempo por gruñido. Pero este lenguaje por seña se fue perfeccionando y cuando el hombre comenzó a perfeccionar los gruñidos, que se fueron convirtiendo en sílaba o en letra, para después convertirse en el lenguaje oral, también siguió perfeccionándose el lenguaje de los gestos, el lenguaje del cuerpo. De ahí que nace aquello de que los ojos son el espejo del alma y que la cara habla. El cuerpo completo del ser humano habla, incluso el de los animales. Es lo que se ha dado en llamar con los años el lenguaje corporal. Pero también hay cosas que tú la dices sin decirla, porque se dice que se dice cuando tú empleas palabras o cuando tú empleas las escrituras, que también es una forma de comunicarse a través del lenguaje escrito. Lo que se dice sin decirlo es lo que se expresa con los gestos que a través de los años se han ido perfeccionando y uno ha ido prácticamente adivinando, entre comillas, lo que los demás quieren decir de acuerdo a la expresión. Cuando una persona, por ejemplo, tiene un gesto duro, como le dicen, la gente dice, cuidado, esa persona tiene un carácter muy fuerte, porque los rasgos de la cara se van endureciendo y usted le ve la cara entruñada a la gente. Es lo que se llama getulio, gestoso. ¿A dónde quiero llegar? Quiero llegar a una historia de un personaje que se propuso conseguir aumento en una empresa sin pedirlo. Ustedes dirán, pero ¿y cómo lo vas a conseguir sin pedirlo? ¿Se lo van a venir a brindar en bandeja de plata? Lo que pasa es que en esa empresa, una empresa multitudinaria, multinacional, este personaje del que voy a hablar se fue dando cuenta de que allí el que pedía aumento muchas veces no se lo daban y al poco tiempo lo cancelaban. Eso es si no era una persona que tuviera un cargo muy importante, un cargo muy que fuera como un pequeño jefe o algo así, que hubiera que preparar a otra persona con tiempo. Si no era un cargo muy importante, que era común y corriente, él se dio cuenta que casi siempre se lo negaban al que pedía aumento y lo premiaban con una cancelación. No se la daban de una vez, pero ya, por ejemplo, al mes le decían, fulano, pase por la administración, y ya todo el mundo sabía de qué se trataba. Ese era el terror de allí. Él dijo, vamos a ver si conmigo va a pasar lo mismo.
se dio cuenta que el gerente le gustaba dejar la puerta de su despacho abierta. Parece que así él podía mirar de un lugar estratégico hacia afuera, hacia la producción, en fin, esas puertas casi siempre estaban abiertas. Entonces, el gerente también tenía otra característica. Él se dio cuenta que era el primero que llegaba a la empresa en la mañana y el último en que se iba, en irse. Dijo, de mañana en adelante tú verás, dijo mi personaje. Y por la mañana, cuando llegó, que ponchó, y llegó a su hora, se dio cuenta que la puerta del gerente, el despacho del gerente estaba abierto. Y él pasó y le dijo prácticamente voceado, buenos días, jefe, ¿cómo le amaneció hoy? Y siguió sin esperar respuesta, porque él sabía que el jefe lo que iba a hacer era como asombrarse, porque eso no era costumbre, y tal vez no le iba ni a contestar. Y así fue, ni siquiera le contestó, pero lo miró y lo oyó, se supone. En la tarde, cuando le tocó el horario de salir, buenos días, buenas tardes, jefe, que tenga buena noche hoy, nos vemos mañana. Y se fue. Y así todos los días, de ahora en adelante, todos los días, por la mañana, buenos días, jefe, ¿cómo le amaneció hoy? Y seguía, ni siquiera esperaba la respuesta. El jefe comenzó a contestar entre dientes, buenos días, hasta que, porque esos son asuntos que se van, la costumbre, uno va. Bueno, pues pasó lo siguiente. El departamento donde trabajaba el personaje de quien estoy hablando, al encargado de personal de ahí, lo ascendieron. Y el gerente lo llamó y le dijo, te necesito en un puesto más elevado, pero quiero que me busque un hombre para que me lo deje en tu lugar y que me lo entrene bien para que ese departamento siga funcionando. Y él le dice, el ascendido le dice al gerente, bueno, me va a costar ponerme en observación a ver qué persona me puede sustituir ahí, porque usted sabe que es un cargo muy responsable. Y, sí, mira, a ver. Pero ven acá, y un morenito que pasa todos los días por ahí me saluda. ¿De dónde trabaja él? Él no trabaja allá en ese departamento. Y él, ese es fulano, le dice la persona ascendida. ¿Qué te parece ese trabajador? Y dice el ascendido, me parece un buen trabajador, yo siempre lo he venido observando y es un tipo muy cumplidor y muy inteligente. Vamos a probar con ese. Y le dieron el puesto al personaje que estoy hablando. ¿Consiguió aumento o no? ¿Lo pidió? Nunca.